me touche. C'est que des bosses. Je déverse la gloire de Dieu. La gloire qui peut toucher. La gloire de Dieu te transforme. Je ne sais pas pourquoi tu es là, mais la gloire de Dieu est en train de transformer tes vies. La gloire qui peut toucher. Hey! Oh, la gloire qui me touche. La gloire de Dieu. Soukaya papa dans les moches. Oh, la gloire qui peut toucher. Hey! Alléluia. La gloire qui peut toucher. La gloire. C'est maintenant. Maintenant. La gloire. La gloire qui me touche. Alléluia. L'esprit qui me toucher. L'enfant est petit d'âge, mais elle est grande dans l'esprit. Frère, allez là-bas. Si tu ne fais pas attention, ce qui s'était passé entre Jacob et Esaü va se faire. Alléluia. Il faut bien la préserver en homme. Il faut dire ça à ses parents. Elle va être beaucoup attaquée. Pas à cause de son âge, mais à cause de ce qui en est. Esprit qui veut toucher. La gloire qui veut toucher. La gloire qui peut toucher. Esprit qui peut toucher. Alors je le dis. La gloire qui peut toucher. Hey!
Alléluia. Quelque chose de nouveau. Quelque chose de nouveau. C'est nouveau. Tu reçois comme à la Pentecôte. Ange de Dieu, transmis. Maintenant, transmis à ta servante. Oh Dieu, transmis. 1, transmis. 2. Esprit qui peut toucher, la voix qui peut toucher, esprit qui peut toucher. Rien n'est impossible à toi, Seigneur. Saint-Esprit, souffle. L'onction des premiers-nés. Change. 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 Esprit qui peut toucher. Sous la la dimension des premiers-nés. Le Saint-Esprit transmet. Élie a transmis à Élisée. Abraham a transmis à Isaac. Isaac a transmis à Jacob. Tel est le principe. Maintenant, esprit qui peut toucher, la gloire qui peut toucher, Seigneur, c'est la saison du manteau, c'est la saison du réveil, c'est la saison de la pluie. Maintenant, alléluia. Quelqu'un peut acclamer pour Jésus?